le avanoa sa tau whaatau wa aina o mātou tangata i le tele o taimi. Langa e mātou te whaalangolango ma mātou whaamoemoe i o mātou langona wha le tangata. Ai mātou te whaaftai ma mātou vi ia oe ta mā nganga pa ia i lo whesoa soani mai. I lo tuli lo ina o mātou le li ie ma wha manatu le tāua o le taimi. E te tau ai o na mātou mai la loifo o lo malu malu mo o luma le li ie le ngata o lo mātou tapo inga. Ai o se taimi e mātou te whaalongo au e whetalai mo i mātou. Whamanuia lau e ka le sia. O e fo i o lo anga i mai, ma e fo i o lo whaalongo longo mai. Le li ie ngā lue le mana o lo wanganga pa ie na ia tutusa le mātou whaalongo. O le mātou lea ta talo ta mai a wana atu no suafa Yesu. Amene ma amene. Ia whamanuia le atua lau tapo inga tato alala mai lalo whaftai. Mani atu le atua tato poristim i elele. Whaftai ono ngā luenga ni afiafi. Ia. Ia le atua. Amen. Whaatalo whatu le tato e kalesia, le soafa manmalo, ma le soafa silisili, soafa mamalu, soafa mawalunga le tato lii, ma le tato whaolo Yesu. I le tato e kalesia le nitu la fiafi whaftai ona o le awanoa, ua e maua e tato teo mai tu sai ma le tato a onga tu spaia. Ia ua tato le mafuta malanau auna, no fo tawita nitu la fiafi. E lana auna ia ona wanga yatu na tulanga fo'i o le to esea fo'i o nisi fo'i o le tato pulenga ia o lo whaatasi atu e nea fiafi tulanga o le maftanga ngata fo leo nisi fo'i o tato e kalesia i ai whaftai ia te oe ono lo wawanoa. Amene. O teimi whapenei o teimi e asi mai a ile atua ia te i tato. Praise God. O teimi e te nofo ai ma whailau filifilinga i le teimi o le atua. Ia le li. Ngalanga e tele tangata ua maua le avanoa au walato le whao ngā ina. Ai whawhetai ia te oe ua maua se avanoa e te sau ai ma tato mafuta netu la fiafi. Ia le li. Whatalo whatuai il tato e kalesia i o mawhai ona maua le avanoa, ngata foi lea se foi o mawhai ona whaalongolongo mai lungo penga te whailangi. Ia ngalue atu le mana o le atua a o tato whaalongolongo e wale le na upu. La foi se tato mata upu le tato tala noa ia e nefia fia ia veo se inati le leia te alu ma oe. Amene e tā penga ai lo o langa au auna i le atua i le neiva yaso. Ia matato maftanga i le atua. Aftai fo i ono le avanoa. Ua whai e ono o tūlai ia. O se teimi mua neua o tūlai atu ai e tūlanga o la aunga tuspai o tele au teimi ia o lo teimi o la aunga. Ia ma le whai aunga sa. Ia e o se teimi mua neua o whai aise aunga tuspai ia. I leo o stangata i longa, i leo o stangata poto, ai na o lava o stangata whaatai. Ia le li. Whaatanga mai nei minute se fulu, ia pe lima foi, ia e tatu te tal noa i nea fiafi. So ane lau tusi le kenese, kenese sfulu malvalu. O le whaiupu e sfulma le ono ia e whangata i lona whaiupu e tolu sfulma tolu e nāla maua mai eise se tātou
Sa vali e tatu te taratara noa i ai nea fiafi. A whai o maua tātou tuspa ia sa moa ia. Mana ia tātou whai tau whatasi mai iai. Whai poe sun ma le ono. Whangata mai tauru sun ma tauru. I ia. Ona tula i lea o ia tangata na i lea mea. Ma whaasanga atu i so toma. Lato o fo i ma apera amo na te moli moli i la tau. Ona feta lai ane leo Iova. O te nā tia ea ia apera amo le mea a o whai. Awa fo i o apera amo a whai o ia matupunga o nu utele male malosi. E manuia fo i a te ia o nu uma o le lalolangi. Awa ua o iloa o ia na te polo i atu ia na whanau male a inga pe a mawai atu o ia. Lātou te tausia le ala o Iova. Ilo lātou whai a mi o tonu ma wha masinonga. Ina ia wha taunu uina e Iova ia apera amo le mea na ia feta lai atuai ia te ia. Un wha pēr lea o Iova. O le alanga mai se o toma ma komoro ua tele. Maua matua tele lava o lātou wangsalo. O le mea lea o te waduifo ai. Ia iloa po ua whai lava i lātou poi alanga wa o mai i atia. A whai fo i wale ai. O te leo lava. Ona tu ua lea mea ni tangata. Ua watu i so toma. Au apera amo. Wa tu pea o ia i luma o Iova. Ona whaalata atu lea o apera amo. Ua whapea atu. E te wha umatia ea e ua mi o tonu whaatasi ma ea mi o leanga. Pe a whai ai tangata e to adimanga. E le wha umatia ea. I mao lava ia te oe ona e whaia whape e whasioti e a mi o tonu whaatasi ma e o a mi o leanga. Ma ona whaangatusa e a mi o tonu ma e a mi o leanga. Ia ma mao lava ia te oe. E te whaia ea e ia le whaamasinonga tonu. Ona whapea mai leo Iova. A whai o te maua i so toma tangata mi o tonu e toa lima ngā furu i lea ai. Ona o whaasa waina ai lea o inu uma ono i lātou. Na tali atu lea o apera amo, ua whapea atu, whaauta mai, ua unei o le fuefu ma le lefu lefu. Ua o whaamalosi e tau tala atu i le li. A whai ua toe toa lima e wha atoa aile toa tino, toa lima ngā fulu o tangata mi o tonu. E te wha umatia ea lea ai ona o le toa lima. Ona tali mai lea o ia. A whai o te maua ai se toa wha ngā fulu ma le toa lima. O te le wha umatia lava. Toi whai atu lea o ia i a te ia. Ua wha ape atu. A whai e maua ai le toa wha ngā fulu. Ea ea. Ona feta lai mai lea o ia, a whai o te maua ai le toa whanga furu o te le whaia lava ono i lātou. Whai atu lea o ia, awane i toa sā mai le li, ai se i o toi whai atu. A whai e maua ai se toa tolu ngā furu, ea ea. Ona feta lai mai lea o ia, a whai o te maua ai se toa tolu ngā furu o te le whaia lava. Ona whai atu lea o ia, whaauta mai, ua au whaamalosi e tautala atu i le li. A whai e maua ai se toa luanga fulu, ea ea. Ona feta lai mai lea o ia, pe a o iai le toa luanga fulu, o te le whaumatia lava ono i lātou. Ona whai atu lea o ia, aua ne i toa sā mai le li, ai se i o whai atu toi upu lea. A whai e maua ai se toa se fulu, ea ea. Na tali mai lea o ia, pe a o iai le toa se fulu,
o te le whaumatia lava ono I lātou. O nā whio lea o Iova ina ua whai uana whetalainga ia Apuramu. Ona Apuramu I ni mea e mauai. Ia whamanuia le atua I le whaitawina o lana whionga pa ia le netu la fiafi. O le whaiupo e luas fulma lua mal whaiupo e tolus fulma tasi o I nānga maua mai ai se au tū mo I tātou o te fia tala noa ma o fia tuwha tuai I tātou mafutanga. E leisi lea tala ma neia I leo langa o le tangata leo Apuramu. Amen. Whaiupo e luas fulma lua ngai upu whapea. Ona tu ua lea o lea mea e nei tangata. O atu I so toma. Whai maile ringanga whaiupo e luas fulma lua. Ao Apuramu ua tū pea o ia I lumo o Iova. O I ngā le maua mai eise manatu mo I tātou. E whapuina se manatu mo tātou whapea. Whautua mo le alofa tū noa o le atua. A tu se isi whaupunga whaingo fie whaatonga. Po le ai oi I le alofa tū noa o le atua. Interceding for God's mercy. O le upule o le tū noa e masani e iniso I tātou. O le sile upu whaaloalo e ave le whalele kumai kue o. O le umukuka. A ele malama I o kasi ngā upu whaaloalo e ave le whalele o le umukuka. E masani o ngā whaalongo I tātou I Samoa. Tū noa. O lona winga o le whale e tū tasi. E le eise whale e lata I ai. E o le winga na o le alofa tū noa o le atua. O le alofa tū tasi. O le alofa tū toa tasi. Le alofa tū noa. E le eise alofa e lata I ai. Amene. E o lava I le kovana. E o po le lava o tupu. E le ai ase alofa e tusa ma le alofa o le atua. O le menga le ono ta ua e tātou e toi ina. Sa wha samoa tusi. O le alofa tū noa na langa o le alofa e tū toa tasi. Amen. Whai mai le Isaia e tonu se fulu whai upo e fulu malvalu. Ai lava I lea e whaatari tali Jehova I alofa fua mai I a te outou. O le mea lea e tūlai ai o ia e alofa I a te outou awa o Jehova e whaamasino tonu ia. Amu ia I la tou o e whaatari tali ia Jehova. O le alofa fua. O lona winga, o le alofa e au noa masenga luenga e whai ai. O tātou, o le winga o tātou, e alofa tātou, e a alofa mai. E ke le fia alofa iska ngaka, e se alofa mai ia oe. E ke le fia alofa iska ngaka, e le fia kalangoa mai ia oe. Nga o le ka ngaka e alofa mai ia oe, e ke alofa iai. Ai whai mai le Isaia, o le alofa o le atua, o le alofa fua. E le ai kako o mea ngā whai ai. Ai o le alofa ua tei lava, alofa mai ia tei tātou. O lona winga, o le alofa te le. Walai ona ta ua o le alofa tū noa, na leanga o le alofa e tū tasi lava ia. Whaftai I toe ina sa latou, whaasamoa le upu lea. O le mercy, po le grace. O le alofa tū noa. Ua toi ina le anga o le alofa e tū tasi lava ia. Ai e le whale le I o Samoa e le ese whale, paua le o le whale ku ese o ia langa o le whale whai ai mea ai o le whale e asu. E le ese e le kaunga laka I whale. I le awenga e tonu whai poe lua sfulma lua, whai mai o le alofa o Jehova, ua le wha umatia ai I tātou.
La langa o le alofa o le tatou te mau ai le ola. O le alofa le tatou te mau ai le ami o tonu. Through the Lord's mercies, we are not consumed because his compassion fail not. Ele ave se le alofa muti vale o le tua mai tatou. E tu maulo na alofa ia te tatou. Po a tatou me fai. Po le ale tatou le anga. O le ale tatou fe foi iai. E tu mau le alofa o le tua. Ele mafai ona suia, ele mafai ona bese se tasi. Po a fo ia la o tatou a mionga, a o tatou iai tonu ngā ruenga le atua le ainga, ele mafai ona suia ai le alofo le atua. Ia le li. Pe uma fo ia le ngei kau sanga, ma le vai aso e te le tatalo, e te le faitau le kuspaia, e te le sa ili, e te le manatua le atua, e ngā o le mea ai e ta ua ai, e alofa fua mai ale atua ia te i tātou. E mana tua e le atua i tātou o le alofa i tele. O le alofa tu noa o le atua. Mātai o iwa fai poe sulu ma le tolu. Fai mai Yesu o te loto i le alofa. Ai leo le taulanga. Praise God. Yesu na ia fai atu i ona soo. Le au forisaio ma le au tusi upu na langa o tangata nei. E pau ale mei ma fau o tangaka ni. Nga o le kupe. Fai mai loa Yesu o te loto i le alofa. Ai leo le taulanga. Te loa o te whaftaia uia nei vai te miwa ua tātou iai. Langai na o amata mai a uia i Samoa sa fo ia i nei. O ka wa ai le mele o le wa tātou compete i meo tupi. Yo o fo ilai te mi o wa onga susa a onga whaika ko la fonga ua whai e peo se kauwanga. Ua whai wha kauwa o kala ngonga i ngā kimi e pia le o se lotu. E pia ngā o se wha potonga whila ele e o mai e su e ai tupi. Ngā vai kimi le vevela le kimi o lango susa whai ka ko whale pia ele le ngā vali i e whai piliki whai ku o ngā waa ku uai mai ngoa i lunga i waki la inga fefeke. O ila le fefeke o le wa ai aku o longa i ngoa lau ko kiki ho o le afe. Au nga isi ka ka le kau a maka kwai la lo se futala 5 tala. O ese yo kala ngonga nga vai kimi. E pe o se me ka ko ngalanga o le lotu. Ele o se me it's not a place for a competition. A pe wa veo se me ve ele wa mai tatou e compete ai. E va ai le si po ai e maualunga. E va ai maualalo e le istangata. A o le fai mai Yesu i o le lofa, o te loto i le lofa. Ai le o le taulanga o lona winga, o te loto i le lofa, ai le o tupi. E le o ngā luenga, e le o tau mea e fai. Praise God. Ango leo te fimo moli i a tātou sāwali, o le tātou ai oi, po le tātou tamu fai e fau tua, po le tātou whaatonga i le alofa tu noa leo le atua. Praise the Lord. Whaftaila uia ne vai teimi wanga i maile lana au auna ma tamu fai e tāofi ma tu i lalongi e mea. E le maua sevi inga o le atua. Wawai kako la fonga iwa maua yasusa. Alu i lunga o lea, o le lafo loto malie. Ai koe fai mai lunga tato la fonga kai fikus kai unse lau. Sina maanga ia. Me kemi unga koe, hi ngā vai kemi. O le alofa, ai leo taulanga. Praise God. Tau fai wha amtala tu pēr le alofa o le atua. Ia teita tau lona alofa tu noa. I le feso e lua fai poe wha, fai mai a paulo a o le atua ua iai le faulai o le alofa. But God who is rich in mercy. Faulai. Tele le alofa. Praise God. Tātou e tasi ale alofa. Ngale, I love you, ba. I love you, baby. I love you, honey.
Le ai masi va I love you Jesus. E mare vai aso. Pe foi masinga. Poko kiki o ngo se lau lima se fulu de I love you one. Le masi I love you Jesus. Amen. We fai ngaruenga. Ani lau fai ngaruenga I love you. Saule pale I'm home. I love you. E o ane laku se fuenga sa vale. La laku fa ka mesi pala I love you. Amen. Alea man nga ba yaso. Ay mo sa I love you Jesus. I love you God. I love you Lord. Ay masi mea. Wa misi ako. I love you Jesus. I love you honey. Akachang. Amen. Uolo o ya te ia le faula i o le alofa. Olo no winga e tele e fiu e tufi. Praise God. E fiu e ave. A tele mea ai. Kako ke fiu e rau pe a ori ke me kele ai. Ke fia fia. E ori ke me le ai e isi me ai. Le lava. Le lava le lau. Ia le ri. Ole. Fai upe suma leono. Mana ia i o le tala lea. Il fai upe mua mua il fai upe suma lima. O le tala ua tatou masani ai. Fai mai o le lasia singa a tangata e tō tonu i le ainga o Aper Amo Masara. Il fai upunga i ai fai pumua suma lima na promisi ai i le atua i a Aper Amo Masara. O le ala whanaua se tamatani. Amen. Sa iai langona masalo salo i a Sara. Ona o le taimilea, o le e iwa se fulu tau sanga o Sara, ai se lau tau sanga o Abramo. Ai ina waswa o le taimi was yasi ai le tua, o le taimi la whamanui ai le tua, i le ainga. Ona whaiatula ia leo o ia tangata, o le atua ia Sara, i Abramo. Abramo. O le taimi whapenei i le la tau sanga, o te toi sauai. O le kaimi fōlinga, o le a whangaua i Sara se tamatani. O iai Sara i le isi fale ie, o langona i le whawhine, fai mai sa iai le masalo salo i lona loto, sa ata iai o ia. Mai sa ata Sara. O ke le loa po le ale le ukele o langa aka, pesa nga o nga smai o lava. Praise God. O le masalo salo. Fai mai la ia ina ua uma, on fai upula e sfulma le ono e o i fai pue tolu sfulma tolu. Fai ese fo i lesi na vaenga. Fai mai ina ua tu ua tangata nei le fale o Aper Amo Masara. Le ua uma o na fai le langa luenga mua mua. Ua fai loa le lofa tunoa. Ua fai loa le manuia ia Aper Amo Masara. Ai fai upa e sfulma le ono. Fai mai o na tula i le o nei tangata. Fai mai ua la faasanga i so toma makumoro. Le ala o le teime fai ai le na ngā luenga lona lua na awina e le atua le ngata na fola iai e le atua le manuia ia Sara ma Aper Amo a leo o i lesi vaenga o le vaenga e sili o na ti ngā o le vaenga e le fia whaalongo iai le tangata o le vaenga e le fia o iai le o langa o keusiano. Praise God. Sa iai la ngona fia ia Aper Amo o no manuia le ana fa manuia ai tonu le ainga. Na langa i langona fa pea i tātou. So se ainga lava e mata ona nonofo ma fa poipo ma faule ainga. 5 tausanga pe fia foi tausanga. Ai o le teime fa manuia ai le tua i se mea lofa la fo ina le tua. O se teime fia. Praise God. O langona fa nga e tia. O le teime ua faiatu ai le tina. I le tama. Ono se tangata faula fa popo I tonu le ainga. O langona fia nga. Praise the Lord. O uma ia tātou ni e fai whanau. O fo ia ma ua I se mi mua ua iloa ai ua mai mato ainga. O whaalonga ku ngā kaimi o ke lei loa wha makala o langonga.
ang langona fia mai le ngā kaimi se ia o le kaimi e tatalo ai matu inatu le atua le teime va ai le mea alofa. Praise God. O se teimi fia. E po le alava me mga o le fafingi e alu fai pe fia ai le valu apo e alu fa kau o le alava me mga o le fingi e alu afai ai sia langonga fia. Praise God. O langona la ia lesa ia Abraham. Ai la tau tele i tu ua ia le fale fai mai patus pai fai pasuma lo fai mai ona tu ua la ia le e nei tangata ia le fale o Abraham masara ai fai mai wala tu fa sanga i so toma makomoro o le tala masangi tatu fai tau i masangi foi un kako fa lo o le kala lea o le fa o matia ingo so toma makomoro. Praise the Lord. Ai fai mai ina wa umala leo wa umale teimi o manuia. Leo wa uma le teimi o whaamnianga. Ai wa o le teimi o le malaya. Lea la o le teimi o le whaasalanga. Lea la o le teimi o le puapuanga. Te loa nalanga e teimi e ngā lue mai whapena lea tua ia tātou. E ile keimi e sau ai lea tua whaailoa atu ia te oe lo ia te oe malu a inga manuia e tele. Wa ai ia i o mata. Lea la e moli mawina foki. At the same time, whaeloa atu loa le atua pe tau atu le atua atu oe se mea te whaanoa noa i lo roto. O laso langona. Ma te tu fesili ea le atua. O le manuia, o le isi aso, whetai iai ma popoa ngā, whetai iai ma whenga tama, whaafitau. A le whatua uman wha manuia le atua i ate oe. O le ase langona. E te mui ea ma e whaitio i le atua, whaapea uia, ai ola e whaamangia ia tau malo ai. Le ange mea o whai, e sau sese, e sau whaaletu. Praise the Lord. A tonu sa ia ilangona whapena ia Abraham, a te lon me whaftai e, i whai upe sunmarion. Whai mai palo al whai sunmarion, whai mai, wo whaatasi Abraham matangata nei mai walato anga iatu so toma makomo. Praise the Lord. Whaftai Abraham ele inofo. Ia wa anga o sesika malo. Ia wa ngofai o ke ngia le fini. Le me ngai aka. Wa leva aka i le whale ake le aka. O winga nga au mai ka malo loa e aka. Le me ngai aka. Ko kiki ko tu inga le yolo oi. Whaftai Abraham ele ingofo. Ia wa ngeloanga ska malo sa mo e whapenga. Nga fio ako ka ngaka o ke ngia lo masi. Fingi le me ngai aka. Ki nganga le Maria kia. Ka ia fai fosi fa finga. Lai akasi fa finga ia ngo ia. Le vang kai le fale ngia so ako. Ki nganga o ngo fia fani aku ke le aka. Ale nganga o mai ngi kanga ka ko fale. Ang mai i ka malo ki ia wa elidi. Praise God. Faftai ke lam lesi le menga o ingi mai fai upule. Ke roi faftai ya Abraham. Ele ngofu. Ele fa pe ko foi tangata ne ya Abraham tatu go. Le ai o Abraham ia fai mai ngo fa kasi mangi kangaka. Ea fa mai e o mo moli tangata ia i o so toma matomoro mana tua foi o kangaka ngi o suyo le atua. Lai lo e tangata nei me lai yeso o toma makomoro. Praise God. Na langai o le fuafuanga le atua mai la matanga i manuia Abraham se ia o le whaamatio so toma makomoro o mea uma ona iai le fuafuanga ma le plana le atua. Praise God. Ele o se mea nga whapenga lo a manuia ona whafua se ia lea ona fuafua le atua le whaamatio so toma makomoro. Fai mai ona tu rai leo Abraham wo whaatasi. O lesi mea ngā o inga mei whai upule. A tonu o leo langa leo Abraham o le fia feo ai matangata o le atua. Fia feo ai matangata popoto.
Praise God. Ole o langa leo, atonu ole masani leo Abraham. Ao mai tangata ole atua ele mawhai ona tua e Abraham. E alu le mea e alu iai. Na langa ilo e Abraham o tangata mai le atua, o tangata e maua ai manuia. Iere ri. Fata oto e sunu matolu fai upo e luas furu. Fai upo e luas furu. Sei fai kau mea sisi fa munmu. Fata oto e sunu matolu fai upo e luas furu. Mana ia a. Mai a ole la tu te feo hai matangata popoto. E popoto lava ia. Praise God. Mana ia le manatu le poto o Solomona. Nanga e tele au te imi e tatou te fie feo hai tangata wa o kako. Kere fialu tangata poto. Ngau ka ngaka e kere kupe, e kere mea, e ke fia fa awo iai. Ai ole winga leo tangata leo Abraham, lesi le meo te ilo ai, lesi leo winga tangata leo Abraham. Ole tangata e fia feo ai ma tangata ole tu. E fia muri ai. Mau ai manuia, mau ai melelei, mau ai manatu lelei mai le tua. Praise the Lord. Awa fo I sa tatau ya Abraham awa umalo. O eselo. A olea lava e tamawhai a Abraham e muli atua mai fia I loa po fia le o I tangata ni. Lesi ngā me manga I tangata leo Abraham. Ele I ngalo I le atua me le na whai a Abraham. Ele I ngofo I lo na whale. Praise the Lord. Whaftai ate oi wa e Saul ne tu la fiafi. Ele I maua sava no e te nofo ai. A tonu foi na e loa ele whatasi mai tato whai whiau. Ma tato sui whai whiau. O ngā peile manatu whatau waa ia te oe, ngofo ia I le whale. Na maua la vango ke whaalongolongo I le lau ke rifongi. Ai o se mele lei ia te oe, I lau sau. Aua ne ngalo ia te oe, o nairo te o mai whatasi ma le atua. O nai tai mai oe le atua, le mea te tau ona e iai, le mea e malosi ai lau o langa whale anganga, le mea te poto ai. Praise the Lord. Ole me monia. Ele iloa e Abraham le tūlanga le la o iai ia Sodoma ma Gomora. Na lilo I manatu ele iloa e Abraham. Ai ole mea wa uma o na tāpenga inga ma fuafuaina ele atua. Fai mai fai pa suma le fitu. O tina tia ea I Abraham le mea a o faia. O le maftanga Abraham ma le atua. O ni tangata o se e mawhana ni maftanga. So se fai ngā woa. O se tangata weta ua o so best friend po sau wo mamai. E makua e musua e ngā kia I se mea. O mea umai keilo e ke kalangoa I ai. Kalangoa I ai le au, e ke kalangoa I ai le pō. E o lava I ke me e riu ke momoe ai. O lea lava I lua te tala noa. E peo se tangata I lua te tala noa I te mi uma. E ave I ai mea I lo roto. Ke lo te me share I ai o whawhita uli. E share I ai o manatu aisia na langa o le tangata wa e tali tonu wina.
E fa pena le va a per amo ma le atua. Fai mai fai persuna fitu. O te na tia e ia per amo le mea o fai. Ia leli. Ai ngai o le atua ele na tia le atua se mea ia te tātou. Aisia, na langa o tātou wana wō. Ele o tātou ua fai wō i le atua. Nei o lewa o tātou o wō a le atua. Ele mawhai lau na tia le atua se mea ia te tātou. Na te whaai loa mailo na fina ngalo ia te tātou le teiro teimi. E ala na tātou le iloa, e ana tātou le langona, lona fina ngalo, o no tātou a ia o lori la talata i le atua. Ai au le teimi tātou te savavali ai ma le atua, tātou wō whaatasi ma le atua, e whaai loa le atua ia te oelo fina ngalo, e whaai loa ia te oele atua, ona fuafuanga, lou manuia, ma lou tai au. Praise God. A tonu sa manatu ia le atua, e na nā ia aper amo, melengo whai aku, ngā whawhetai aper amo ngai atu ualo na whali. Na mafu ai o na whai loa le atua ia aper amo. Awa anga ngofu aper amo i o i longa whali, misi a hoa. E koe ala mai lesi aso, wale aiso o toma makomoro. E mana tua foi, o oiso o toma makomoro, o lei ai i alona a inga. Ia arona ma, o arona fo. O lota, e fa meka, di ai, o lota, ia malona a inga lai o. Praise the Lord. Mana ia o le muwa per amo. Awa nganga luesha per amo malonga fale, lewa muli tangata o le atua, fai mai loa le atua. O tena tia e ia per amo mela ofa. La mela o ngai fua o lewa i, whawhetai ia per amo. O le manatui o, o lewa i. Praise God, ai ngai o le atua, ele na tia e le atua si mea ia te itatu. E ala na tato le langona. E ala na tato le iloa. O le tato le la talata i le atua. Fesili fa pefeo na tato fa la talata i le atua. O le tato ta talo. Nanga pau ale o le mea la talata i le atua. O le atua fo o le atua e fi fa longo. E ai le teime e le fi fa longo ai au o iau kale e fa ia. E le keime la ua iau ngasu e kangoa pau amere fa ngari i o i a. Ai lo fa longo. A o le atua e fa longo i teimi so si kaimi. Po le ale kele o au ngasu e la i le atua e fa longo mai ale atua ia te tatu. Pe a fai tatu te tuli vai matatalo le atua. Pau ale o awala e mawhai e ona lata tatu i loa le atua. Nanga o tele o teimi o manguia o le atua ngai o au kafa. Ai ke ngofo ma oi. Ai tele o iloa. Langa o nai wha pongi sa ina lova ai i meo le o langa nei. Ma ou lava manatu, ma ou lava langona. Ai a o le teime te lata i le atua. E kei loa manuia o le atua. E te loa manuia o le atua ia te oe muata e au. Ma le lava yaso, ma lata usanga. Na langa o lona fina ngalo e mga oe whae loa atu ia te oe mea uma. Na te le na tia se mea ia te i tātou. O te nā tia e a per amo le mea a ofai. Praise the Lord. O le atua pule au. Pule ale atua yanga me fai. Ai whawhetai i le atua. O ia toi manatu ia a per amo. Praise God. Whai upo e sifunu marawalu. Ngai ai manuia o le atua. Manatua foi. Fai po suma valu fai mai po suma valu. Aua fo i o per amo o le a fai o ia matupunga o nu e tele male marosi e manuia fo ia te ia o nu umo le lalolangi. O manuia nga fai loa e le atua ia per amo i le amatanga. Praise the Lord. Ina wawala wina e le atua ia per amo na fola ia e le atua ia manuia ia. Lenga fai mai lo le atua awa fo yo lona winga sa fai lo mo mua since April.
Lona winga na fai loe mo le tua ya Abrahamo. O mele na muso i le tua e na tia ya Abrahamo aisha na lango manuia na fola ai le tua ya te ia. A vea manu e tele, a vea manu e malosi, o ia fo e manuia i lalolangi atua. Lewa tato manuia ai aisha ono tato li ima tato faolo Yesu Keristo na tupunga mai ia Abrahamo. Praise the Lord. Sau e fai po sunma leiva awa wa o loa o ia. E se le maangai o se tangata e whaapea i le tua. Awa wa o loa. Awa wa o loa maunga. Wa o loa Jonathan. Me lea na le ngalo ai le tua ia Abraham. Fa mai le tua awa ua o i loa. O lona winga. Ua i loa i le tua. O Abraham o la vea o ia masta i lei. He's going to become a great leader. Alanga wailoa e Abraham e ele tua o Abraham e mawalunga lo na lofa i lona ainga. Praise God. E mawalunga ya te ia lona ainga. Fai po suma leiva. Awau o iloa o ia na te polo i atu i ana whanau ma lona ainga pe amawai atu o ia. Tātou te tausia le ala o Iova. Ia le li. O tātou tai le lei. Wa umona filifilia le atua. Tātou te tai o tātou ainga. O tātou whanau i ala o le atua. Mele na muso ai le atua e nā tia i Abraham. Nanga wa oiloa o Abraham. Na te tai lo na ainga. Lana whanau. I ala o Iova i lato te tausia lana ami o tonu. Praise the Lord. Te loe amu ia i tātou. Amu ia o e tamā. Amu ia o e tina. Na langa o tātou o tai tonu o tātou ainga. Tai o tātou whanau le ngata o tātou whanau o tātou ainga. O le fine ngalo o le atua ia tātou tai i lātou i le ami o tonu. Maala o le atua. Praise the Lord. Fai upo e lua suru ma lua sumatasi. Ngā o e ngalo i eile tala noanga Abrahamo ma le atua. Pai tau ai fai upo e lua sumatasi o nā lewa whai loa i le atua i Abrahamo le malai o la o iso toma makomoro. Praise God. O le aso la ngona pe a fai wa e wha longo o se tangata o a inga si tulanga wha le tu. E ke aka iai, pe whako peke le kea iai. Praise the Lord. O le aso la ngona, e te le alu ea iau tuli vai, ma e tu ina atu i le atua le nata ngata o lo a inga. Pe a e wha longo o si tulanga wha le tu. Leo fa i loa le tua i Abrahamo, mea matau tia o le atu tupu so toma. Ai mana tua foi, o lea i olo ngā nephew, ngā nieces, o le tangata e pele na langa, o le fai mai ni fai upo e sunma leiva. O le ainga o Abrahamo e pele lona roto. O na saule i le fai upo e lua se furuma lua. O le mele a utearu, le fai upo e lua sunma lua, ona tu ua lea me e nei tangata, ua watu iso toma, ai o Abrahamo, whamai ua tu lava o ia I luma o le atua. Pai ina ua umana wha loa e le atua I Abrahamo me la oso toma makoru, whamai e le itoe savali Abrahamo. Praise God. O I ngai oinga le Abrahamo ngā whai, o si ngai oinga alofa. E loa ai, o I o le tangata alofa. O I o le tangata e kea I lona ainga. E wa anga o siska ka e whakua ia. Pea lo ngā loko ngā ruai. Whakua mea e ngofo I o le ainga e mangu iai. O le ainga e o lai. E ai e sao loko. I kuai pea. Aua mai ia mai karusia I oti.
Ka sia le penga tātou. E wa ai ele ngai o inga Abraham. Fai mai ina uai loa e Abraham. Le mere la tupu i oilo na ainga. Mai ona tū lea i le koe mingoi Abraham. Mga kua foi, ele i oi oi so toma mako moro. O lea fai ni sa valinga. A o tala ngoa mai la le atua i a Abraham. Ona tū lea Abraham i le i toe ai asisi ngai o inga. A fai mai o lau o wakua sa valinga kankangi ko koru pe koru. Fikangi oi. Mai waku pengi kanga fa mai wa tu Abraham i lumo le tu. Praise the Lord. O le aso la ngona, o le aso fa longo, o le aso ngaluenga fai. E te tangi ea i le tua pe atu le tua i eilu fa malolonga. Le tua i anga le lei atu i ai ewi lava le li ie ai o fa mangalo atu ia te ia. La ngalupa tu sipa ia fai mai o ngaluenga fai o tato filo lea o le tatalo o le fa manuia. Ngaluenga nga le o kako kiuke ngai fai ka unga kako fai o tato fili. O e ita mai a tātou, o e whai au kala, o e kua oi lalo, o e whaamaka ngā ia oi, whai mail pukus pa ia e whaamanguia iai, te talo iai, praise the Lord, ai leo le whekuu, e leo le whaamalaia, e leo le ingo iai, me le ngai loa, le lofo Abraham, mai na tū loa Abraham i le koe iai asi siang kalanga whai, e le koe fia laka yo. Praise the Lord. Ka koe whai pai lua sumarkot. Mai ona whaalata atu leo Abraham ia Iova o lona winga. O le asa uni Abraham e whaila na ngā lue ngā rofa. E rei ku Abraham koe fo'i ia Sara. E mai ne wa whaalongo Abraham e mem ka kia i le mālaia la o isotomu. Ona tūla i le o ia ua whaalata i le atua. Te lo e ki mea tau ai ona tātou taua o e male atua. Tau fiofi, i te mi taua i ona e tū taua o e a male atua. Ma nei anga i o inga Abrahamu, whai mai ua tū Abrahamu, wa ia whaalata atu. Ona whaalata atu le Abrahamu i le atua, ona whaalata atu le Abrahamu whape atu, e te wha umatia ea. Praise God. Te lole si mea makau kia le kala lea o le whinau o Abrahamu i le atua. Amen. O le whinau a inga, e leiska anka e ola whinau i le atua. Nalang o le atua e pule au au. Ai whai kau ia i le whinau ngarenga whai i, whai mai, maua se lima se furu i o. E ke whaasau inga ea le ngu aku. Whai mai le fisili Abraham ngā fisili pe fia ko whakop, ma fia poto i le atua. Lunga o winga la e ngofala, la e whasi o kia la ka ngaka ami o kongu whakasima tangata ni ola. E pe e fōringa mai o la e fisili le tangata. E rei whaingo fia ia i le atua o ngā taofi Abraham, whai atu Abraham. O kei loa le lei ia ka ngakara i o ngā langa kako i loa le lei. O le isi lea nā atua o le atua e ati leo ngā sila whanga, o le atua e loa mea uma. O lea au a fesili atu Abraham o tali mai le atua. E ase ko o lima se fu. A maua e whaola. A maua lei. Ko e luaku ai e ale wha se fu. A maua lei. Saua ia. Kera mea mkau kia ngā uafu ai. O le ono sai o le atua ia Abraham. Amen. O ngā kufisi sili lea, po le ale me wala i o ngā sa kaunga ka ofi le atua mai le amatanga. Sa kaunga whai ai le atua i Abraham. Wha amalie mai. O kei lo le leia ka ngakala i o. O ngumela uma po le ale ngumela ke mga oi. E pule a le atua. Lea mea le ngare ka ofi ai loe le atua ia Abraham. Ai wha o le sala i tono ai kupito.
O inga i loa i le valea. O Abraham. O io se tai tai le lei. E alofa. I le valea. E le aise tangata e whaiunga whi nau i le tua. Ai ono le tangata e ua close i le tua. O se tangata e ina mamae la maftanga ma le tua. Lea na whaatanga i le tua. I Abraham e whi nau i a te ia. Lewa mata o na whaatonga ma ai oi Abraham i le alofa tu no le tua. Ono so toma makumono. O lo iailo na ainga. Mana tua foi. O le filifilinga alota. Na o so toma. Na o so toma. O ila so toma makomoro e lima iai e kama ai i le whangua le. Ma kua le filifilinga alota nga o yo. Ka filifile lota le whangua la ngakasi. Au whenga alu i Abraham. Ngā alu le maunga. E le whape atu i le tu i Abraham. Ia, kua i pēa langa o longa filifilinga. Ma fuai o yo. Praise God. Na finau pea Abraham o aisia ona o lona alofa i lona ainga e mana o i ola. Ia leri. E iei le talanga Abraham o ngai whai ei talia i le tua o le fuefu ma le ele. O lava o se fuefu ma se ele. Leo ai, na langa o lea i loe Abraham o tala noa i le tua. I loe Abraham o lona tūlanga. I loe Abraham o lona tūte. O le tala noa i le tua o ia e pule au au. Praise God. Whaftai Abraham o na o lona finau, lona manatu i lona ainga. Ili mea atoa lea nga prepare i le tua na sue i le tua po ai Abraham. Loa Abraham o ia le tangata e lofa i lona ainga. Praise the Lord. Leisim le mea tau ona tatou ola o tatou iai tonu ngā luenga le tua, ola i le lofa. Alofa moni o lo alofa i le tangata tose tu ainga tangata. O tangata e ita i ate oe, o le tangata e whaia o kala. Alofa iai. I loe, masangi fo yanga o whaia fo i le siwa i keimi o aui. O makua ma i mau alo keimi o keika i se kangaka. Leo whaia ku le whafonga le tuel ka le whaia. Peke whalongo akua o e whaia mai o kala i kua i. E mai maulo keimi o keika i aui. Mai maulo keimi o keika nga kangaka. Langa o le whingalo le atua. Alofa. O le alofa moni na. A e whaasanga taula i ai ma kama whai e whingau e ngaka ma kama whai whakupu se misa. I leo se alofa ngā mea. Awa me whai masangi kākou. E le ia lau confronting ngā kare. Whai sao ai. Whakulo ai. Iwai kakere me kuperesa ka ngai whai akua ia misa. Al menga o me tātou ele atua alofa. Pe ika mai alofa. Po me whai akua ia alofa. Pe ke whaalongo o kalango mai o kua, le whainga o kala, le whainga o lau a inga. Kei minga o ema le atua. Whaatanga le lote mawalano. Atu le atua o ia tau mana tangata. Langa e kako ke le tau masui. Pe ia whai au tātou tua oi. Whaalave ia te tātou. Ai kako ngā ruenga, kako le tau masui. Whaatanga le atua e whaila na ngā ruenga o ia le tau masui. Praise the Lord. Ia le ri. Ila e mo se senga me mole. Me mole fasila au ma sengi pepa. Ea mai fasila au e le anga e kala ma le sengi pepa. Ke whakusa inga le la au. O oe. Au le kangaka au sengi pepa. Laka le whai au kala. Mankua la aolo. Olo. Ke wifuai. O le olo kwa oi ia. Ofu ea la. Walua ngofu rua me fefe au. Le olo atua oi. O le mela e uma. O la me kupu fasila au. Ua la mole maga ia. Koe alo vangisi ila. La me kupu sengi pepa. O makua lea o ngā. La me la whai sengi pepa le. Sawe kongi lapisi.
Pe ia oi, ia o ke poli. O le kala o kangaka. Singi pepa oi. Singi pepa oi. E siri kala, e siri le, ai o sai ai ala. E le o langa nei. Mare tausanga. Ngai ki la mole manga ia. E ke sau aka, e fia ia ile atua. Ala me kupula kale fai o kala. Pare saunga, saunga kongi lapisi. Saunga mbui lafi. Praise the Lord. Ole tatu mata puna ni tula fiafi. Sere mana i ole o langa o tangata leo apuramu. Ole mena o ina mai le tala leo. Ole manato apuramu malona tangi i le atua o no tangata o lona ainga. I fai upo e suma leiva i fai upo e lua peo e lusu leiva ngai fai mai i le atua. Ua o manatua fo i apuramu. E ke fiu e su e mai le ke nese suma leiva i le si kalwa peo le atua. Ua o manatua lota malona ainga. E uma le mu o le su ia na muso toma ma komoro talwai masangi ai o fai ona fa sauina ua sao fo ia lota ma lana fa na we to lua mo ia fo ia nga esi mo fingi ia fo ia menga kupung ma fo inga ma lo pese masi fai mai la fai pai lua si mariva nga ai fai mai ona mana tua la ele tua aper am la mea lenga le fai mai ona mana tua le ele tua ia lota ai ole mea a toa le ole tama fai Abraham e fa sao mai lota malona ai lea ua tinga ina fua lota ua tinga ina fua fo ngai li fai misa ai sia ona ole tangata le o amu ia pe fai e isi tangata e fa sao ina ona oe praise God mele o tatu te manatu o tatu tatalo ka kalo mo sesi pekele iloa au ne ngalo ya te oe ua malo lo la tangata ona oe o lo ai oi malo whātonga malo lo whautua i le atua i le whaamalo longa ma le alofa tu noa o le atua wa mafu ai on manuia na tangata ele oiloa wa manguia o ngā o lau tatalo na o le atua na te sila fia praise God o kama whaia e a koa apenga i isi mea whai mai ele atua ua o alofa ia lota ua o mana tua lota ai le tala fai mai le tua ua o mana tua Abraham praise God e ai ngai o le tua mal tatou ka le sia ni tula fiafi amu ia o tatou pe a fai e isi tangata ua whaola ina e le tua pe a fai e isi tangata ua talia whaola tanga pe a fai e isi tangata ua whaamalolo ina e le tua esi tangata ua toe whaafo i mai e le atua e lana whaola tanga ona o lau tatalo ma lau tatalo ma le tatou tatalo praise God fai o tatou ngā ruenga tatou momoli o ma tatou ave o le alofa tunoa o le atua praise the Lord tatou ai oi ma tatou whaatonga ma tatou whautua mo lona alofa mo i la tolo mana o mia sosoni mo i la tolo mana o mia le ola mana o mia manuia ia le li ia ole tatou aunga tuspa ia na nitu la fiafi ia whamanuia tele le atua ono Yesu mene i whamanuia foi le atua se foi whai ona ma wasa manoe whanongolongo mai e lungo penga te whailangi ia toe sasi mai foi na vai asu ia whamanuia tele le atua ono Yesu ia le li ia mele